Хьалха-Мартанарчу полице дӀа а бигина, Нохчийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министр Алханов Руслана, цуьнан дешнашца аьлча, махкахь лелочу динах бохарна юьхьъяьхна меттигерчу кегийрхой. Алхановс къамел дечу кхайкхина кегийнехан дай-наной а. Дов дечу барамехь дакъалаьцна Мартанарчу полицин буьйранчас Бацилов Валида а, кӀоштан куьйгалхочо Абдурашидов Валида а, къедас Амирханов Ӏалус а. Дош делла дай-наноша шайн берашца болх бан, уьш шаьш кхеточу нийсачу новкъа баха а. Кест-кеста нислуш ду Нохчийчохь дин халкъана полицино хьоьхуш. Кху деношкахь Ярославлерчу набахтера мукъаваьллачу нохчочо Муртазалиев Хасдина набахтин хьаькамаша кхо шо хьалха шен могашалла галъяьккхина аьлла. Оха хьалха хаийтина ма-хиллара, Оьрсийчохь видео яьржира Ярослав-махкарчу набахтехь 2016-чу шарахь етташ. ТаӀзаре берзийначу тутмакхех цхьаъ вара Нохчийчуьра Муртазалиев. Иза кху деношкахь араволучу юкъана кӀира хьалха набахтехь такха кхо шо ах шо хан тоьхна юьйцучу видеоно етташ гайтинчу хьаькамех цхьанна, Яблоков Максимна. Амма Муртазалиевс бахарехь, тутмакхашна кест-кеста етташ хуьлу оцу набахтехь. Цигара кхерамзаллин декъан инспектор Яблоков воцург кхин а ши белхо а ву кхеле озийна набахте кхача мегаш. Китайхь даьржина коронавирус ун Нохчийчу ца кхачийта гӀерта Соьлжа-ГӀалара аэропорт. Лоьраша хьовсучу бен ца буьту махка арахьара хьеший. И хаам бина Роспотребнадзоран махкарчу куьйгалхочо Термолаева Ритас. Нехан могашалла зуьй техника а, гонахархо а цӀандеш ионизаторш хӀиттийна аэропортехь. Дагестанан чоьхьарчу гӀуллакхийн министр Магомедов Ӏабдурашида нийса дац аьлла шен хьукматерчу пресс-гӀоьнчаллин белхошка некъан бакъо йохийначу машен лелорхойх видеош а йохуш, яржа а еш, уьш юьхьӀаьржа хӀитта декхаре бар. Камера тӀе а хьажийна къамеле воккху стаг шен лаамехь волуш хила веза нахала, аьлла министро. Цо дихкина шен белхошна нахера лаамца камерашна хьалха белхарш даха. Иштта дара Маршо радион цхьадолу керланаш.